Saludi e beni agataus un'atera borta cun Trassas e Valentina chi sighit amostendisì cumenti si tratai si trassai po sa festa de is animeddas o Halloween cumenti si narat in ingresu. Oi andaus a biri una trassa meda particulari, cumentzaus ponendisì una basi crara in is ogus e luegus passaus a si ponni in sa pibirista unu un'umbrita bianca. Ddu feus in is dus ogus, ndi poneus una bella cantidadi chi sa pibirista de basciu resurtit bella bella crara. Luegus passaus a ponni in pitzu de custa umbrita crara un'umbrita colori arrosa in sa parti centrali de sa pibirista. Si depit biri apenas custu custu colori arrosa chi poneus. Mentras in sa parti de acabu de sa pibirista in sa coa de s'ogu andaus a si ponni un'umbritedda colori arrosa forti o fucsia cumenti a su frori. Ddu poneus e cun unu pinzelleddu andaus a isfumai paris a is atrus umbritas chi eus postu. Passaus a ddu fai in s'atra pibirista, poneus custu colori fucsia o arrosa forti e andaus a sfumai cun su pinzelleddu. Luegus pigaus cun un'atru pinzellu unu un'umbrita niedda e andaus a ddu ponni in sa ponedura 'e s'ogu e andaus a sinnai custa specie 'e coitedda cun d'una punta conca a s'acabu de su subracillu. Andaus a sinnai beni beni totu s'ogu prenendi in s'arrogheddu chi abarrat innui eus postu antis is umbriteddas craras e andaus a ddu sfumai ca no depit essi meda meda sinnau. Passaus a s'atru ogu e feus su matessi, andaus a, cumentzaus a ddu ponni, cust'umbrita niedda cumentzaus a dda ponni in sa ponedura 'e s'ogu, arribbaus a sa coa, feus, acabaus sa coa aciungendisì a innui acabat s'ogu, Arribbaus a su cumintzu 'e s'ogu, sinnendi e andendi a spratzinai su colori chi eus pigau, chentza nd'aciungi atru ca no depit essi meda sinnau. Duncas imperaus cussu chi eus pigau cun su pinzellu e andaus a fai custu custu mercu in s'ogu. Sfumaus beni, chi s'amesturint totus a pari, sena tocai sa parti crara chi eus postu antis. Luegus passaus a ponni un'atru pagu de cuddu ombretu fucsia o arrosa oscuru in sa parti de acabu de s'ogu, giustu a basciu de s'arcu de is subracillus e ddu sfumaus beni beni. Duncas parteus ponendiddu in sa parti grussa de is subracillus e andaus tirendi conca a sa coa. Cun su pinzellu mannu andaus a sfumai totu, sena tocai sa pibirista de basciu. Immoi passaus a si ponni unu pagheddu de umbrita crara bianca giustu a basciu de s'arcu de is subracillus. E andaus a ddu sfumai beni beni, feus su matessi in s'atru ogu e amesturaus a pari a cussu chi eus postu antis. Luegus pigaus unu pagheddu de prus de su colori oscuru e andaus a amesturai a pari is coloris. Passaus a si ponni unu pagheddu de lapis craru biancu a intre s'ogu. Feus su matessi in s'atru, in sa parti de giossu, si poneus custu lapis biancu. E passaus a pigai cun su pinzellu unu pagheddu de umbrita niedda e ddu poneus giustu asuta de custu biancu chi eus acabau de ponni cun su lapis. Feus su matessi in s'atru ogu, duncas pigaus unu pinzellu pranu e andaus a si ponni custa umbrita niedda. Giustu asuta de su biancu de lapis. Immoi passaus a si ponni unu pagheddu de lapis nieddu e andaus a fai unu tretu in pitzu de s'aciuntura de is pibiristas in sa parti de sa pibirista innui ndi bessint is piliteddus, andaus a fai unu tretu chi partit de sa punta 'e s'ogu fintzas a sa coa. Circaus de de tenni una manu firma e de fai unu tretu chi tengat cunsistèntzia però siat beni grussiteddu. E andaus a s'aciungi. Immoi si petonaus is supracillus cun sa scovita e andaus a ddus disinniai cun unu lapis colore castàngia. Duncas sigheus su disegnu 'e supracillus e andaus prenendi aintru cun custu lapis colore castàngia. Tiraus beni e sigheus sa forma naturali de is supracillus. Passaus a s'atru. Sempri cun custu lapis colore castàngia andaus a disegnai su supracillu e ddu preneus beni aintru de colori. Candu su traballu est prontu, a postu, andaus a ddu fissai cun su gel po is supracillus chi tenit sa scovita sua e s'agiudat a ddu ponni beni. Torraus a passai su lapis nieddu moddi in pitzu de sa pibirista innui eus fatu su tretu nieddu, duncas ddu torraus a marcai beni chi si biat. Feus su matessi in s'atru ogu. E cun unu pinzellu limpiu andaus a ndi bogai is produtus chi funt abarraus in sa cara. Moi passaus a si ponni in totu sa cara cun su pinzellu unu lattice, aici si zerriat su produtu. Est una colla vinilica chi podeus ponni senza problemas in sa cara. Luegus andaus a pigai muncadoreddus a dus velus e ddus poneus in pitzus agiudendisì cun su pinzellu cumenti chi femus fendi tecnicas sa tecnica chi si narat decoupage chi totus connoscint chi cunsistit in ponni folliteddus de paperi e a ddus apicigai cun custa colla vinilica o lattice e andaus a si ddu ponni in sa trempa. Andaus a imperai unu follu de muncadoreddu o unu velu a sa borta. Duncas, poneus antis sa colla in sa cara, nci poneus in pitzus su velu de su muncadoreddu, torraus a passai in pitzus sa colla cun su pinzellu de manera chi s'apicighit beni beni a sa cara cumenti chi fessit unu una banda de sa peddi nostra. Passaus a s'atra trempa e feus su matessi, poneus sa colla vinilica cun su pinzellu, sighendi su disignu de sa trempa, andaus a ci ponni su velu de su muncadoreddu de paperi e luegus cun su pinzellu pigaus un'atru pagheddu de colla e ddu poneus in pitzus fendi de manera chi s'apicighit beni beni a sa peddi de sa cara. Nci passaus in pitzus e fait totu a solu, cumenti si ponit in pitzus a sa peddi at a lassai, cumenti bideis, custus custus arrastus cumenti a chi fessit sa peddi chi si ndi pesat. Duncas no circheis de dda sterrinai beni beni su su velu de su muncadoreddu ca est mellus chi abarrint custus sinnus. Passaus in is arrenconis innui bieus ca su muncadoreddu, su velu no s'est apicigau beni e sigheus su traballu. Immoi passaus a sa sedda de su nasu, poneus unu pagheddu de colla vinilica, Parteus de sa parti in pitzus de sa de sa sedda de su nasu e si poneus una cerniera a lampu cumenti si narat. Duncas dda sceberais cumenti si praxit, Valentina at sceberau una cerniera niedda cun unu bellu manigheddu po dd'oberri e andat a dda fissai beni beni antis in sa fronti, sa parti prus tostada de sa cerniera, e luegus in is trempas, andat a dd'apogiai in cuddu velu de muncadoreddu cun unu pagheddu de colla e luegus ci ponit in pitzus un'atru velu de muncadoreddu e a pitzus ci ponit un'atru pagu de colla vinilica e banda po banda andat aciungendi custu paperi chi s'agiudat a aguantai fissada custa cerniera in cara. Sigheus, sigheus, bieus chi Valentina s'ammostat de pressi su traballu chi at fatu, de sinunca depeus abarrai innoi unu pagheddu de tempus, duncas bosatrus nc'eis a ponni unu pagheddu de prus de cussu chi bideis po otenni unu traballu beni fatu. Passat a s'atra trempa, est importanti meda custu de ponni banda po banda totu is velus de su muncadoreddu poita s'agiudant a aguantai custa cerniera in sa cara. Luegus passat a ddu fai asuta 'e sa barra po fissai beni sa parti de acabu de sa cerniera chi no si ndi spicighit de sa cara. Banda po banda andaus a ponni unus cantu capas de custus muncadoreddus. Acabada sa parti cerniera andaus a sighiri sa trassa me is ogus, si poneus is cillas fintas o pibiristas fintas, agiudendisì cun is pinziteddas, ddas collocaus in s'ogu e apogendi pagu pagu, luegus imperaus is didus po ddas fissai mellus, chi teneus una bona manualidadi, sinuncas sigheus fendi cun is pinziteddas chi si benit mellus. Candu is cillas o pibiristas funt sistemadas andaus a ddas fissai paris a is nostas cun una passadedda de mascara, aici chi is nostas s'apicighint po beni a cussas fintas o frassas. Luegus si poneus unu pagheddu de mascara in is pibiristas de giossu, aici chi su traballu pargiat prus berus, e passaus a si ponni cun una spugnetedda, antis de fai custu traballu s'arregodaus de fai sicai beni beni totu su paperi chi si seus postas in cara una bintina de minutus, luegus podeis passai a si ponni totu custu custa tinta de basi in pitzus de su paperi aici chi su colori siat prus o mancus simili a cussu de sa de sa cara nosta. Ddu passaus antis in sa in sa in su paperi e luegus in totu sa cara. Una 'orta fatu custu e sicau beni su traballu, passaus a ndi spicigai agiudendisì cun una cun una arroghedda 'e linna o cun cussu chi si benit mellus, ndi spicigaus sa cerniera unu pagheddu de sa cara chi siat oberta, cumenti chi fessit sa peddi nosta oberta gràtzias a sa cerniera lampu. E in pitzus andaus a si ponni unu bellu pagheddu de cipria po fissai totu su traballu e po fai de manera chi si notit prus pagu sa diferèntzia intre sa peddi e su paperi. Luegus andaus a colori a coloriri sa parti de mesu innui sa cerniera est oberta cun unas cantu umbriteddas. Cumentzaus cun unu arrubiu morau o bordò e unu bellu pinzellu e andaus a ddu ponni in totu sa parti, nasu, murrus, brabita, is arrogheddas 'e sa trempa, preneus custa specie de triangulu chi abarrat obertu. cun custu colori arrubiu morau o bordò e passaus a ddu ponni fintzas in s'arrogu 'e tzugu chi si bit asuta. Cun unu bellu pinzellu mannu sigheus su traballu in custa parti ampra de su tzugu e arribbaus a s'acabu de su tzugu, innui acabat sa cerniera lampu. Duncas cumentzaus cun su bordò e passaus a ponni immoi unu pagheddu de asulu. Custu puru ddu passaus in dogna parti, innui antis eus passau su bordò o morau. Andaus a su tzugu e eis a biri che su traballu bessit cumenti a mancias non omogeneas, unu pagheddu in dogna logu, segundu cumenti apogiaus su pinzellu abarrant prus oscuru o prus craru, ma non est importanti, est precisamenti su resurtu chi boleus otenni. Ddu poneus fintzas asuta de is orus de sa cerniera chi nd'eus spicigau antis, aici chi si biat, movendi sa cerniera, si bit in pitzus. Immoi andaus a si ponni cun unu pinzellu unu pagu de sanguni fintu o frassu e ddu spratzinaus in pitzus de custus coloris chi eus postu. Passaus in dogna parti, custu puru ddu poneus in dogna parti chi si bit de sa cara, sa parti aintru de sa cerniera lampu. In pitzu 'e is murrus puru, in sa trempa, in is barras e ndi poneus puru in su tzugu. Duncas, bosatrus immoi bideis beni sa sa diferentzia intre sa parti fata cun su paperi e e sa cara e sa carri de Valentina, poita ca issa po s'amostai su traballu non at aspetau is binti minutus chi bosatrus depeis aspetai po otenni unu mellu traballu, chi duncas aspetais binti minutus intre ponni su paperi e scapa de paperi e ponni poi su s'umbritta e su sanguni fintu, su traballu at a parri aberu realisticu, at a parri sa carri bosta aici cumenti chi fessit una cerniera oberta. Duncas sa trassa po sa festa de is animeddas est pronta, si bieus a sa sighenti cun Valentina e trassas.